minu jaoks ikkagi kumab läbi ka sellest pagulastepatist selline eestlaste kas kitsarinnalisus või rassist mingil hetkel isegi. Meil on võimalus aidata ja see, mis me teha saame, seda maksab teha, seda tuleb teha. Et teod ja usk peavad käima kokku. Võibolla on tõesti tõsi see, et tõde oleks isegi rohkem vaja. Et Euroopa, Eesti peaks endale aru andma oma olukorrast sellest, kuidas me kaugeneme oma ennast siiamaani kannud väärtustest, teadmistest isegi ja arvame, et see hea kristlikule alusele rajatud Euroopa jääb säilima. Ei jää, maailma ajalugu on seda näidanud, et kaob, hääbub, muutub, terved kultuurid kaovad ära. Ja kaob ka see meie kultuur, kui me ise seda ei oska hoida. Aga ma olen kindlasti seda meelt, et eestlustega Eestit ei ohusta ei paarsada ega paar tuhat pagulast, kui nendega tuleb tegeleda, kui nad on olemas, kui on põgenike laagrid, siis teha maksab seda, mida reaalselt teha saab.